Fel Cadeirydd, Bwrdd Iechyd yma ym Mhowys, dwi wedi bod yn falch iawn I gefnogi ein Prif Weithredwr Carol Shillabeer yn ei chais I helpu allan teulu yr NHS ehangach yng Nghymru ac yn benodol ein cydweithwyr I fyny ym Mwrdd Iechyd Betsi Cadwaladr dros y misoedd nesaf. Mae sgiliau a thalentau, arbenigedd a phrofiad Carol yn adnabyddus iawn yng Nghymru a dwi'n siŵr bydd hi chyfraniad hi I fyny yn Betsi yr un mor arwyddocaol na beth mae wedi bod yma ym Mhowys dros y blynyddoedd. Dwi hefyd yn ddiolchgar iawn i'n dirprwy Prif Weithredwr, Hayley Thomas, am gytuno I gamu mewn ac I wasanaethu fel Prif Weithredwr dros dro tra fydd Carol I fyny yn Betsi. Unwaith eto, mi fydd llawer ohonoch chi yn nabod Hayley ac o ganlyniad yn ymwybodol iawn o'i sgiliau hi ac o'i thalentau hi hefyd. Mae hi wedi arwain mewn nifer o feysydd gweithredol dros rai blynyddoedd ac felly dwi'n edrych ymlaen at gydweithio efo Hayley dros y misoedd nesaf. Ond wrth gwrs, nid jyst Carol a Hayley ydi o, ond y tîm gweithredol ehangach a'r sefydliad cyfan. Mi fyddwn ni I gyd yn gario ymlaen I tynnu at ein gilydd er mwyn gweithredu ein strategaethau ac er mwyn cario ymlaen ein cynlluniau. Dyn ni am wasanaethu pobl Powys y gorau y gallwn ni. Felly, dymuniadau gorau I Carol ac edrychwn ymlaen yn fawr iawn at I chroesawu hi yn ôl mewn ychydig o fisoedd.